Duhdawt zetmi zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfah le nennak cu nan zate tlunah um ringring hram seh. RVA Falam Service. August ni 22, 2026 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Ezekiel tumpi 43 a fate 1 ihsin 7, Saam Hlabu tumpi 85 a fate 9 ihsin 14, Mate tumpi 23 a fate 1 ihsin 12 tiang a si. Jesuh cu misenpi le a dungthluntu pawl hnenah thu a sim. Daanthiam pawl le Farasi pawl hi Moses pekmi daan a sim fiangtu dingmi nan si. Curuangah an lo simmi hmuahhmuah cu nan tuah le nan thlun dingmi an si. Sikhalsehla an thil tuahmi cu cawng hlah uh, ziangahtile an simmi vekin anmah in an tuah lo a si. Mi zaang parah thilrit zetzet an suang, asinain anmah cun cuih thilrit phurbawm dingah an kut zim hmanin an dai duh lo. Mi ih hmuh ding lawnglawng ah ziang hmuahhmuah an tuah. An lu le an baan ih an khih awmi parih Ca Thianghlim an nganmi lukhap le baankhap pawl tla khi zohhnik uh, ziangtlukin a tum. An puanfen a sauzia tla khi zohhnik uh. Puai tuahnak hmun ah le biakinn ah a ṭhat biknak hmun ih to an duh ruangah tonak kha an ham cia ṭheu. Dawrtluan mipi hmuh ah mi ih upat pek an duh ih, "Sayapa, Sayapa," ti kawh an duh. Sikhalsehla nannih cu Sayapa ti kha va duh hlah uh. Ziangahtile nannih tla cu unau fingfing nan si ih, Sayapa ti dingmi cu pakhat lawng nan nei a si. Cule leilung tlunah hin zohman ka Pa tiah nan ko lo pei. Ziangahtile vancung ih a ummi nan Pa lawnglawng Pa nan nei a si. Cuih tlunah zohman hotu ti va cuh hlah uh, ziangahtile hotu pakhat lawng nan nei ih amah cu Messiah hi a si. Nanmah lakih a tum bikmi cu nan hnen-um si ding a si. Zokhal amah le amah a tum awtertu cu ṭhum a si ding ih mi hnuai ih a dormi cu mi tum ah tuah a si ding. Bawipa Thuthangṭha a si. Kan Gospel sungah Bawipa Jesuh nih misenpi hnenah le dungthluntu pawl hnenah thu a simnak thu kan hmu. Jesuh nih Daanthiam pawl le Farasi mi pawl kha mi depde pawl, mi hrokhrawl pawl a ti. An lo simmi pawl cu tuah uhla, an tuahmi cu cawng hlah uh, ziangahtile an simmi vekin an tuah lo. Midang ih hmuh ding lawnglawng ah ziang hmuahhmuah an tuah. Sayapa, hotu ti kawh tla an duh, asinain nannih cu va si hlah uh. Sayapa le hotu cu pakhat lawng nan nei a si. Mate tumpi 23 a fate 12 sungah amah le mah a tum awtertu cu ṭhum a si ding ih mi hnuai ih a dormi cu cawisan a si ding, a ti a si. U le nau pawl, cawisanmi si kan duh cio, curuangah fimnak, thiamnak a phunphun kan zir ṭheu. Mi hnakih mifim mithiam kan si ahcun midang nih in upat, cule kanmah le mah tla kan khaisang aw ṭheu a si. Kan hnakih a thiam lomi minauta a simi hnenih phahhniam aw hi kan duh ṭheu lo. Kan Bawipa Jesuh cu Pathian Fapa a si ko nain kannih ziang a si lomi hnenah a nunnak tiang in pek. Curuangah Pathian in a cawisang tangdornak timi hi mifim mithiam pawl in mah hnakih thil tithei, mah hnakih fimsawn pawl hnenih tangdornak kan neihmi hi tangdor a si hrih lo, sidan keel a si, an ti. Mah le rualpi pawl parih ṭha zetin kan va kom thei tla tangdor a si hrih lo, nundan mawi a si, an ti. Tangdor timi cu mah hnakih thiam lomi, mah hnakih ṭawnṭaimi hnenih phahniam aw kha tangdor nun cu a si, an ti. Mifim mithiam pakhat in Bawipa in a bawi tokham cu hmun hnih ah ret a duh, a ti. Pakhat cu van ah, pakhat cu lungnem tangdormi pawl hnenah ti a si. Baibal sungah Saam a tumpi 147 a fate 6, mi tangdor pawl cu a cawisang, asinain mi ṭhalo pawl cu leilung ah a palcih hai a si. Kan Gospel siarmi sungah Daanthiam saya pawl, Farasi pawl daan zirhtu an si. Zirhtu an si tikah mi hnakih thiam deuh le fim deuh cu an si, asinain anmah le mah an khaisang aw. Sayapa tiih kawh an duh, hotupa tiih kawh tla an duh, midang ih porh an duh. Johan tumpi 5 fate 44, pakhat le pakhat hnen ihsin porh le lomnak ngah nan duh zet, Asinain amah lawng Pathian a simi hnen ihsin cun ṭhangṭhatnak ngah nan tum lo. U le nau pawl, midang pawl ih khaisangmi kan si ko ding nain Bawipa in khaisang lo ahcun ziang si ṭhathnemnak a um? Luka tumpi 6 a fate 26 sungah mi kip ih porh le fakmi cu zaangfahza nan si, ziangahtile an pupa pawl khal in cuvekin profet deu pawl kha an rak porhdah a si. Tulai san ah tla kan um ko ding. Mi hmai ih thusimtu, kawhhran hruaitu, hotu kan si ruangah tlunlam Pathian ih thudak, thudik kha zoh loin mipi in ziangtin in duh thei pei ti ih ruattu kan um men ding. Pathian ih thangṭhatnak tum sawn loin mipi thangṭhatnak tum sawn tla kan um men thei. Kan gospel siarmi sungah kan hmu. Bawipa Jesuh nih tangdor nun nei uh, zuam uh in ti a si. Saam tumpi 146 a fate 8 sungah tangdor pawl a khaisang ih miding pawl a duhdawt hai a si. Saam a tumpi 18 a fate 27, mi tangdor pawl cu na run suak ṭheu, asinain mihngal pawl cu na namthlak a si. Thufim a tumpi 11 a fate 2 sungah a porhmi pawl cun hmuhsuamnak an tong ding, curuangah tangdor ih um a ṭha deuh. Thufim a tumpi 15 a fate 33, Bawipa ṭihzah hi fimzirnak a si. Upatnak na co theinak dingah tangdor hmaisa aw ti a si. Midang hnakih kan fim kan thiam khalle porh ding kan si lo. Kan porh aw si le hmuhsuamnak kan tong ding. Bawipa kan ṭihzah si le upatnak kan co ding. Tangdor in Bawipa ṭihzah awla lennak, upatnak le nunsaunak na ngah ding, tiah Thufim a tumpi 22 a fate 4 sungah kan hmu. Tangdornak timi cu a lung a ruh lo, a puarthau lo, thungainak a nei, midang a zuamdai lo. Ziangtinkim Pathian hnen ihsin ka ngahmi a si ti a thei. Tangdornak nun na nei thei ahcun midang ih upatnak khaisannak na co ding. Bawipa in a lo khaisang ding. A hlanah tangdor nun nei loin um hmansehla tu ihsin tangdor nun nei thei sal a si. Paisa in lei khal a ṭul lo, a lak ih ngah theimi a si. Na thinlung kha a thupi. Kan Baibal sungah sualnak tumpipi an tuah nain lungnem tangdornak thawn Bawipa hnen an kir sal tikah Bawipa in thluasuah a pek sal ṭheu a si. Siangpahrang Ahab ih thu ah kan hmu thei. Ahab in Naboth hnenah, "Sabit hmuan in zorh aw, ka lo lei ding," a ti. Naboth in, "Hi sabit hmuan cu kan pipu pawl ih ro a si ih a siang lo." Cucu Ahab cu a riah a sia ngaingai. A nupi Jezebel in a thei ih Naboth cu misualral pawl a thatter. A thu famkim deuh ih theih kan duh le Siangpahrang Ukhatnak a tumpi 21 a fate 1 ihsin 29 sungah siar theih a si. Naboth a thih tikah Ahab cu sabit hmuan ah a feh. Bawipa ih profet Elijah cu Ahab hnenah a feh ih, "Bawipa in na hnenah vanduainak ka thlengter ding ih na nunnak ka cemter ding. Na innsang ih mipa hmuahhmuah, nauhak ti lo, upa ti lo, ka lo hloralter thluh ding." Ahab hi thil sual lawnglawng tuahtu a si. A nupi Jezebel ih forhfialnak in a tuah. Cutivek ih profet Elijah in Ahab hnenih siatnak Pathian thinhennak a thleng ding thu pawl a sim tikah, siangpahrang Ahab cu buri hnipuan sinin riahsia in a um a si. Cutikah Bawipa in profet Elijah hnenah, "A hmaiah Ahab a thinlung niam in tangdor ih a umzia hi na hmu maw? Hiti ih a um ruangah a nun sungah cun hloral vanduainak ka thlengter lo ding," a ti a si. Ahab siangpahrang cu lungnem tangdor ih a um sal ruangah siatralnak in a run sal a si. U le nau pawl, lungnem tangdornak hi Bawipa duhmi a si. Efesa tumpi 4 a fate 2, "Thinlung nemnak nei uh, tangdor le thinsau in um uh," in ti a si. Jeim a tumpi 4 a fate 10 sungah, "Bawipa ih hmaiah tangdor in um uhla a lo khaisang hai ding." A ngaitu nan zatein Bawipa in a thar in lo thluasuah cio hai hram seh. Amen.